Elim. Elim. Look, I'm going to spoil you. To the extent that you won't know yourself again. Yes. Ah, meaning wetin? You wan spoil me? I no go know myself again. Holy Ghost fire. Hey. Destroy. Hey. No be me o. No, Terry. You no fit use me. Hey. Tell say you no see me. What let me do ritual? Mba, Terry. Okay, all this I love you, I love you, I love you. Na my head you dey find. No be my head o. Mba, no, Terry. No be my head o. You see this head? E no pass the truth. Terry, Terry. Hey! No. That's how I marry you. Oh, come on now, Terry, come. This is an expensive joke now. I don't know what you are talking about. You know what you talk? Say you go spoil me sotey I no go know wetin be say I dey do again. Meaning say I come dey craze. No, not at all. Look, what I mean is that I will spoil you with love, to the extent that when you see another man, you won't even know he's a man. In fact, I am able to talk with love. That's what I'm talking about. Eh? No, if you tell me, you know say at times oyibo dey cause quarrel. Yes. Too much of oyibo. You understand? Yes. At times you need to take broken. Talk some kind thing so that we fit understand. Okay. Because say you go kill me, I no come sabi anything. No, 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 no. You understand? Yes, I will spoil you to the extent that if you see another man, you won't even look at his face. Eh? Your love is already scattering my brain. Hey. Eh? Yeah, your love is killing me. I can't kill what I love now. Eh? But your love is killing me. No worry, me sef too. Me sef too. Yes. I will give you plenty love. Oh, okay. I go take love spoil you. Yes. If you see woman like this, e go be like masquerade for your eye. Oh. If you close your eye like this, na me you dey see. That's what I'm talking about. Kill me with love. Oh. Kill me with love. Hey. Terry. Kill me with love. Terry, Terry, Terry. Kill me with love. Terry. Kill me with love. Terry, Terry, Terry. Kill me with love. Chai. Today your pepper soup sweet o. Shut up. Eh, Papa bring toothpick for us. Mama, ma take money. Yeah, Kakaki. What is the matter with you now? Why are you crying like a little child? It's my pepper soup. My money, my pepper soup. Na from Ega, from a pepper soup. I don't understand. Did you not cook this pepper soup for people to buy and eat? They do not buy it. As you see what this thing wey dey finish now, na win dey win am. Okay, Kakaki, I don't understand. How did they win it? Uncle, e get game when all of us dey play. Anybody wey fail, e say e go carry pepper soup bring. So us no come fail. So us no come fail. The come fail. E come carry pepper soup come give us o. As e give us the pepper soup, and I saw this man start to dey cry, cry, rubbish cry. La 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 la. So us thief thing. I think be small pikin, old man. Old man like you dey cry. You no dey shame, see elder for here. If I go in there before I come out, I no wan see una here again. I go kill una. You get gun? Wetin you go fit do? You get gun? Abi big gun? Bring that toothpick fast fast o. I no wan hear noise o. Mazibe, come back. Na them I want, no be you. Chai, my money, my pepper soup. Chai. My money, 10,000 naira. Pepper soup, all of them. Chai, chai, chai. Khaki and leather, na too small shit. Wey dey spoil anus, na-ekwefa ndị iwe. Na which kind children be this yo? Their wahala fit cause you heart attack yo, if you go kwa. Omo, omo, you thought say we no go from Uncle Kakaki be, Uncle Kakaki for kill us o. See, thank God say we no get, thank God say we get that sense. run for Kakaki Valley like this, eh, run. Chop my money finish, dry am. So tey I can even take fellow run. Na I laugh me pass. That person dey burst my brain. Nobody, person dey burst my brain. I dey think about the person. I dey think about it. Say, I say, Eleke pikins dem. Jesus! Hey, wetin be this? Abi my eye dey pain me, abi na wetin dey do me? Run o! Run o! Run o! Ah! No worry. You see me, Teresa. Na me go still be una stepmother. No need, don't just bother. We go see for house. I no get choice. You see me dey shout Jesus. Kakaki, how did those boys corner you and took away 10,000 naira and plenty plates of pepper soup? Mazip, those boys are criminals. And those boys, my mind dey tell me say they dey use charm. Charm karaka. I dey here, I was busy preparing, arranging for the day. They come. I say, children, customers never come. They say they go wait for customers. I say, no wahala. No, no, say they carry something for mind. I say, no wahala, me una sit. They sat down. So what they come say, hey, we get one game like that, one America Wonder Magic game, where I fit like a play, I go win something. America Wonder Magic game. Magic and wonder dey inside, and you gree to play. Na im make I play am. Because magic dey work sometimes. Ihe ebe a agwụgo m ike. Ihe ebe a, nothing dey come again. Say make I do something, make I get lift. Bute ike. Na im make I gree. Come take, come, I see. Come take 100 naira. Play. Win 200. And they gave it to me. Yeah. I no know ebe a ga-atụ ashị. They gave me the 200. I say, wait, if one go win two, five go win five, 10. One. I enter inside. Zam, zam, zam. 10, bam. I dey spade. I carry five come. For my mind, I don count 10 already o. But for physical, I get five. I carry am come. For my mind, carry five physical, 10 dey inside my mind. I come, invest the five. Bam! The wahala start na from that time. Wahala? How? Are we? So, wait, wait, make we talk am. This 100 naira go give me 200 naira. Yes, yes now. Now, if you carry that 200 play, you go get 1 million. Now, if you carry that 100 naira play, when you come put am like that, when you win us, you go get 200. This is the 100 naira. Yes. Let my own dey here. Bring the magic belt and the magic stick. Today you go hear am. Be like say you wan get new store. Wait o. Make una do am make I see. Yeah, na make we do am. This game, hey, dem dey kind of play o. People dey look for us well well o. Dem dey look for us. Yeah. No, no, no. This game, if you shook am inside, your store don big. Shook am inside, you don win. You don win well well. You don blow be that. See my 100 naira there. See my 100 naira. This one na 200. Wetin you talk? Shook am for you. Na shook am. Oh yeah, now. No, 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 no. Shook am for you. Oh yeah, now. Hey! We talk am. We talk am. Your store dey big small small. Una no dey fear. We talk am. You no know me before. You no know me. This how you dey lose. Kakaki. Oh. Come give me 200 naira before I slap una. Kakaki. Kaka. Kaka. I wan do again. Leave this 100 naira una. I wan do 5,000 naira one time. Do am. You get money, you see. I fit want this one first. Yes, yes. Keep this one. Okay. I wan play 5,000 naira game now. 5,000 naira game. Get money this month. Bless get money. Hey, hey. This one dey, if I win again, I go go inside, bring more money. Okay. You get money, oh. That's just one now. Shut up. Yeah. Ị ma how many months you ahịa rete ga? Ị ma ahịa taa. You go drag it. You You go drag here. Oh yeah. This time, I hold it for my money dey. Let me. I think we don first win. So now you go drag this one. Oya, oya, shook am. Where? Any hole, any hole, any hole, any hole. Yeah, anywhere. I fit close, I fit open am. Oya now. You don fail. You don fail. Oya, bring our money. Make we dey go. Make we dey go. I wan play again. Bye bye. Come, come, come. I wan play. We don play finish now. We wan play again. No, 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 no be like that. I wan play the game again. Okay, we wan play again. I wan put, if I give 5,000, I go win now. Another money. Na so, na so e take happen. I go dey play till my money finish. As I dey try to get the 10,000 naira, na im be the one wey dey pepper me. Now I get am again. I no get more money again to play. They come suggest say I fit use pepper soup. Say na the same thing. If money no go, pepper soup go go. If I use pepper soup win am, they go give me money. I say, eh, they say, we agree. I agree. Begin dey bet. They bring pepper soup, they dey chop. Bring dey chop, bring dey chop. Until the pepper soup, zoom. Money I no see. Pepper soup, man. Hey, Kakake, you be mumu. How could you have allowed those children of Mazi Eleke to fool you like that? Eh? Imagine, 10,000 naira and plenty plates of pepper soup. Eh? You see, Mazebi, they no go go free o. I be dey plan, dey look for way wey I go handle these children. I no see am before, before. Now, they don enter my trap. If no be my mama born me, they go go free. But I know my mama, she no die early. I know her very well. If I stay up to 9 months in her belle, ah, ah, Kakake. Na wa for you. I go do them now. Kakake, leave that thing. Leave that thing. Na your greed make dem deal with you. Na your greed na. You dey there, small children. You wan play one 10,000, 5,000 to win 10,000. Na mumu you be. You dey there now, you be mumu, you fall. Guy man whack. Wetin you dey talk? Okay, make I ask you. Those children, they steal from you? No, they no. They no steal from you, abi? Okay. Dem force you to play the game? Wait, wait, wait. They no force you to play the game, abi? Eh, na greed na im deceive you now. If you no sound the river before you jumped into it, e go drown you now. See, you fall mugu. Those boys, the guy men, dem whack you. Eh? Wetin you dey talk? See, let me tell you, Kakaki. Abeg, you get pepper soup, I wan chop. Mazibe. Mazibe, na I dey respect you well well. I tell you say my pepper soup finish. No be say we dey dream, na physical. Now I no get starting again. The business sef, na so e dey die. The pepper soup finish, money no dey. Kakaki. Enter market, who go listen to you? Kakaki. You no dey sound like the Kakaki wey you suppose be na. You be mugu. Those boys na guy people, dem don chop you. Chop your pepper soup, chop it. Hello, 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 baby. Mimi, my angel. See, when you dey come see my papa and mama? Leave this thing till we see and we go talk now. We go talk about am well well. They dey worry me now. Eh? They say they wan see their son-in-law. But why you dey encouraging them to dey ask make I come sef? Eh? Dem no see the photo wey I give you to show them. Abi na you no show them the photo? Na photo you dey talk about. I no know now. Eh? But that one no reach now. They dey ask. Hello? Hello? I dey hear you now. You dey hear me? Dey talk, I dey hear you. Baby, I dey hear you. Oh. Hello? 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 This network sef. No dey hear wetin I dey talk sef. Make I go go see am myself for house. Common sense ibe gị na-enwe nke gị melụtụ level. Anything wey they tell you, na so you dey follow am. If your papa blow grammar, you carry pot to cover your head. Ọsọ ọrụ gị ngiri. See, if to know like Ben Johnson, eh? That Uncle Kaki for don kill us. Yes, sir. But as we shoot that man, oh, we chop him 10 p.m. with plenty pepper soup. Eh? Shake that pocket, that money sing there. Shake am, shake am, shake am. You dey think, you confirm I think. You sure? Yes. Oya, move forward to carry that money too. For Papa go achieve am from us. But that's how God and give for the marriage. Eh? Kaki, you are right. Na now I know say e be nice boy. Kaki, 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 kaki. Kaki, kaki. Who carry the money to give Pale? Me make you carry take one inside. Yes, so yes. But Kaki, eh? Wait o. Papa never tell us the woman wey he wan marry. I never support our Ajako business. Yes, so you see this man? Oh. E go fit be say later he go choose who he wan marry. And us no go gree. Because he no support our own business. Our own business. No go support your own business. I dey happy for Papa. Papa don carry the woman wey he wan marry come. I dey happy for Papa. Even me sef, I dey happy for Papa because us no get who go dey wash our pants, wash our clothes. We go dey cook for house, cook for house. Kaki, wetin you dey talk? That man go dey suffer us for house. She go tell us say make we go pick kamfa, wash clothes, clean house. She, that man wicked o, and she beat us for that house. We go put her for her body water water. Seriously? She no know herself. Ah. Mary dey come o. Mary dey come. If she wan para, make she dey mind where you go take run. Mary. Never children be bad sons of Mazi Eleke. See them. See as they be. Aunty Mary, wetin make you dey para? Wetin, I no go para you. See una. As I dey look una so, see una. Una wan do something bad. Aunty Mary, wetin we do na? Where una dey come from? Where una dey come from? We dey come from Uncle Kaki bar. Wetin una go do there? To go entertain our customer. Come wetin? Our customer. Una get customer. When una get customer, wetin una dey do? Wetin una dey say? We dey dance, we dey dance. So some people dey buy our dance. Yes, we get step. People dey buy the step they take. Yes. From America, they dey go America, they buy am. America and London, this side. Yes. They dey buy am. And for the dance, we dey receive small small money. Aunty Mary no carry groundnut come today. Aha! Gbakam! Una collect groundnut from my hand the other time. Where my money? Where my money? Wait, Mary, wait. This thing for play that game, we sign. Yes. For play. I will not shoot you. I will not shoot you anything. Aunty Mary, we play. We win you. Yes. Then they come carry your groundnut. Come play again. As una dey so, eh, I no get una time. I dey go somewhere. I go come meet una. Aunty Mary, wait, come. Wetin? Wetin? Wetin you dey shout na? Wetin? See, why e be say anytime we dey waka, you dey like pursue us dey comot for road? You dey like dey pursue us. We like to be your friend. Yes, you no know. If not, why not? If not, una too dey cheat me. Una dey cheat me. Una no fit be my friend unless una promise me say una no go cheat me again. Eh, true to God. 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 True to Okay, see, eh, from now dey go, eh, we don be friends. Eh, you no go ask me true to. True to. To God. To God. Hey, that was it. When I call am again. Okay. Our papa wan marry. Yes. I wan make you marry am. Yes. Na first time I tell them. Hey! That's not. My wife is coming tomorrow. Khaki and leather. Come, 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 come this way. Where have both of you been? Papa, good afternoon. Afternoon, Kunu. Papa, thank you. Don't mention. Where have both of you been? Both of us. Papa, we be there for Uncle Kakaki bar. Yes. We no use sport go anywhere. Papa, we use our leg na waka. You see any boat? We no see any boat o. Papa, you see the boat? You see your lives. What happened to my life? My life. Papa, my life. My life. What happened to my life? My life. You see your lives. Our life. My life. What my life? You dey see your life? Eh? Ah, Papa, I know that one now. You see why it is important that you should go to school like other children to know how to read, write, and then understand simple communication styles in English language. Papa, you are right. Papa, na true. I wanted you people to go to school, but you chose to be loitering in the village aimlessly. But that is not my reason for wanting to see you now. My children. Yes, Pale. My wife is coming tomorrow. Papa, wetin you talk? You mean am? Introdunkowa. As a way of introduction to her future children. Hey! Papa, you mean am? Papa, talk am again. Well, when she comes tomorrow, you will get to know her, and you'll also know her name. Hey! Okay? Yes, Papa. Papa, you win. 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 It's okay. It's okay. Please, Eh? I want the compound impeccably clean. Papa, for sure. Yes, so, Khaki, go and get a broom. Leather, you get another broom and help him. I want both of you to ensure that the entire environment is clean for the arrival of my heartthrob tomorrow. Okay? Papa, we go do am. We go do am well. Do am well. You go just dem tell am. Yes, sir. Then we go carry mop, clean am. I want everywhere to be clean. Yes. Yes. We go finish the ground. We go finish the ground. This ground go carry mop dey clean am like this. All the food thing like this. Kiri, kiri, kiri. Baba, you win. Baba, you win. Baba, you win. Hey. Oh, Baba, oh, Baba. Oh, Baba. Let's go. You go carry broom, we dey come back here. We go sweep everywhere, we go clear the grass. Alaska. Alaska, how many times will I tell you? Eh? I cannot date you. Eh? I have a boyfriend and you know it. See, that will mean double dating and it amounts to cheating. I cannot cheat on him. Every time, double dating. Every time, I have a boyfriend. Eh? Okay, make I even ask you. Wetin make you now dey sure say this your bobo now no get another babe? The day I will catch him cheating on me, hey, that day he will understand what it means to be a woman activist and a girl child right advocate. I'm not playing, no. He will never go scot-free. Ah, I don see am. But wait o. I thought you are seeing that Mary Nwa Groundnut lady. Eh? You are hissing. I hope you are not planning to use that innocent girl and dump her. Innocent kwa? Uh-huh. Na who tell you say she dey innocent? Any girl dey innocent for this country? Eh? Alaska, I hope it's not what I'm thinking. I just hope it's not what I'm thinking, because you cannot use that girl and dump her. You will marry that lady o. You will use her and marry her. You go nowhere. Na so they take marry. Na so marriage be. All this thing wey dey happen now, na you cause am. Me? Yes now. How? See, make I tell you. If you say you agree for wetin I dey tell you since, na you I suppose dey consider to marry. No be that mumu girl, one groundnut wey no reach you half. So now she don become mumu girl, where? Alaska, you don chop her finish now. She don become mumu girl. You all are the same. Yes, you all are the same. You will not chop that girl and dump her. You must marry her. Anyway, I'm in this compound. I will watch the movie. Ị hụrụ m film a? I will watch it for you. Abeg, I have important things to do. Excuse. Consider this thing wey I dey tell you. Na you go enjoy am pass o. Na you go enjoy am pass o. What are you boys doing? Papa, you sef, you know say na practice, we dey practice. Have you finished everything you were supposed to do before going into this your Ajasco of Werungwa? We don do everything, we don clean everywhere. I see am. Everywhere take clean, we wan wash plate sef. Now we don say make we don rehearse one kind small, yes, small dance na, you know na, for our mama. Okay. You no like am? No, it's good. You see, one thing about you is, at times, you behave like people who are sensible. Then some other time, you behave like ndị agwụ nchi na-acha. That's the problem you have. But Pale, wey dey call us madman na, Pale, we touch am pass o. We touch am pass. No, I was only making an analogy. Eh? Because you are doing this rehearsal for my new wife, I'm going to permit you. But that does not mean I've permitted you to take dancing of Ajasco as a career. Mba nu. Eh? I wouldn't do that. Wetin you talk? I won't do that because it is a disgrace to me and this family. Yes. In fact, after the arrival of my wife, I'm going to confiscate this equipment and sell it off. Pale, why na? Ah, Pale, why na? So you no wan make we do our this thing business again? No, no. My decision is final. You cannot do dancing as a career. Okay? My decision on that is final. So, meanwhile, let me go and order for palm wine with which we are going to entertain my wife by the time she comes tomorrow. Okay? So, you can continue with your rehearsal, take care of the house, ensure that nothing goes wrong. Okay? Okay? Bye-bye, safe journey. Yeah, yeah. Safe journey. Kaki, Kaki. See, anything wey Papa want to make him do. Because me, I must follow that dance. I don already tell you say, if him wife come today, if him wife come, see, we go tell you what, him wife go fit change the mind. No be so? Na so na. Abeg, make we continue our dance. Play this song. Mary, you go tear my drawers o. Follow me. Mary, you go tear my drawers o. Make we dey go. Mary, Mary. Make we dey. Mary, why you dey do like this now? Eh? Why you don decide to disgrace me for this village? Eh? Na my house we dey go. You dey go see my mama, papa. They say, "Come see us." Na by force? Eh? No be me suppose carry my two leg waka come see your mama and your papa? See as you dey drag me like goat wey dem dey carry go market to go sell. Eh? Alaska, na myself I dey save o. Na myself I dey save o. Ngwa, ngwa, well, hey, Mary now, eh? Coming down. See, just leave me. I go carry my two leg dey waka dey follow you. Make we go see your mama and your papa. I no fit leave you. I no fit leave your drawers. You go run. Ah ah, Mary, my love, I no go run. Make you trust me, even if na mustard seed trust. I no gree. Men nowadays, una too dey too tricky. No, no, but you sabi say me I dey different na. Eh? Just leave me, I go follow you. What is going on here? Oh. What is the meaning of this public nuisance? Mary, why are you holding and arresting him like a common criminal? Oh, Okpaka, thank you for observation. Na small promise wey I take my mouth to promise. Na im dey carry me dey go where I no know so. Mary, leave his drawers. Leave him at once. What is the meaning of this nonsense? Now tell me, what has he done to deserve this public disgrace? Oh, you don hear am from Okpaka. Person wey you claim say you love, you dey disgrace am for public. You dey disgrace me like this. Mary, tell me, what is going on? What is happening? Tell me. Na marry o. I don't understand. How do you mean by na marry o? He promised me marry now. He dodging to go see my mama, papa. Is marriage by force? Oh! No, no, let me ask you. Is marriage by force? Ask am o. Hi. This is arrant nonsense. Full ground, yeah. Wahala everywhere. Plenty trouble. Day by day. It's a volleyball everywhere. We could dey claim kaima. Day by day. What is the meaning of this nonsense? It is the meaning. What is the meaning? It is the meaning. I hold that boy. That boy wey I capture, make I go show my mama, papa. You comot from nowhere, come say make I release am. E run. So therefore, you go follow me go tell my mama, papa wetin happen for road. Daughter of Aloysius and Agatha. Leave my cloth. Be this? What kind of wahala is this? Na Mary wahala. Na Mary wahala. You go follow me go tell my mama, papa wetin happen. Bia, daughter of Aloysius and Agatha, leave my cloth. Leave my cloth at once. Oh, yeah. See, did you know the meaning of what you have just done? I mean, do you know the cause of what you just did? And do you know what it will cost you if I should open my mouth and talk to the elders in council that you held a titled man's cloth? No, go ahead and hold my cloth. Go ahead and hold my cloth. You do now. I never leave you. You still dey call elders. You do. Uncle, follow me go house, go tell my mama, papa wetin happen for road. I cannot do such a thing. I cannot do such a thing. It's an abomination. What are you saying? I should follow you. I, Okpaka, should follow you to your house. No, do I look like a small boy to you? Do I look like a child to you? Let me ask you. Huh? Anyway, I will only follow you to your house on one condition. Tell me. Thank you. that you will introduce me as your husband. Impossible. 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 I no fit marry you now. You no be my level. Oh, I am not your level. You no be my level. I am not your level. You no be my level. Anyways, go ahead and capture that your level. Since you don't know that getting husband is very, very costly these days. Oh dear. Thank you very much. Don't mention. Ngwanu ka m ga jide nke m ji. Ngwanu. Thank you very much. Don't mention. Mary Itibari bụ nke gị, ọ na-eme gị ife. Common sense. Daughter of Aloysius. Anything wey they tell you, na so you dey follow am. If your papa blow grammar, you carry pot to cover your head. Also, English, you carry pot to take cover. If your papa blow grammar, you carry pot to cover your head. Also, you carry pot to take cover. Mary Nkanka, Agbọghọbịa oriri nwa nchọrọ. Mary Nkanka, Agbọghọbịa oriri. Aloysius! Graficate here with a tremendous agitation because a gigantic abomination is about to happen in your habitation. Allah! Thank you. Maazị Maazị Okpaka, can't we go inside? No, I am not here to sit down. If you insist on staying outside, I know that the toad does not do nwawo jump in the daytime, and that's why it is described as a nocturnal animal, that they go in the night. And again, I know that you come on foot. What brought you to my house? Your daughter. Where is she? How would I know? I left her on the road where she was trying to insult me. Insult mụ bụ Okpaka gbagburu onye ajọ chi. Eh? Insult kwa. How and why? She said that I made her lose a grip of that young efulefu. What is his name? Yabas or Alaska? I don't understand. But why should she do a thing like that? She said that I made her lose a grip of that young boy, Yabaska, or whatever he calls himself. But Mazi, Mazi Aloysius, please, I want you to help me to talk to your daughter. Want her to desist from insulting elders in this our community. Ọ gwụsịgo ka ọ ra m n'ọnụ. Ka m bịakwa. Ọ dịkwa egwu. Even Okpaka, because of my daughter, he has gone ballistic and grammatical. Ọ dị mma. Bye bye kwa. Alasika, stop it there! Stop it there! You must see my mama, papa! Alasika! Alasika, you must see my mama, papa! Stop it there! Alasika, stop it there! Alasika! Mazi Ibe, do you know that that daughter of Aloysius is very, very mad? That girl is very, very mad. Do you know that she held me up? Insisted that I should go to her father and report myself for allowing the person she claimed to be her boyfriend to run away from her. That I should go to the father, Mazi Aloysius, to report myself. Mụ abụ Okpaka gbagburu onye ajọ chi. I should go and report myself. Ụbaka, Eh? You are not joking, are you? You are not serious. Mazi, how can I be joking with a matter as serious as this? Eh? Ala bụ m onye ara. Was she drunk? Anyway, I didn't smell her mouth to find out if she was drunk. Eh? But I've gone to the father. I've gone to the father and gave him a serious warning for him to warn the daughter to desist from insulting people like me in this community. Ọkwa maka ikuchi ikete ya pọtị. That is very good. That is very good. Is she mad? Hey! Ah, Eleke. Maazị Eleke. Hey! Ibe. Maazị Eleke. Eleke na-eme. Uh-uh. Yes. What are you up to? I'm rushing to meet Azuka, the palm wine man, to order drinks for tomorrow. Tomorrow kwa? Yes. What is happening tomorrow, if I may ask? Okay, I have a very important visitor tomorrow. So let me go and order drinks to entertain her. Ha kwa? Eh? Hey, Okwogo, you were the person who told me to pick a new wife. Have you forgotten? Oh, Eleke. So you took my advice and you did not let me know. I'm just hearing it now. No, no, this one is just for members of my family. Before I make it, gboza! Mazi Eleke, who is this person you discovered? Tenteri now, don't you know? Tenteri ke mkpumkpu otele. Oh, you mean Terry the fat lady, the Orobo? Mazi, you must be a greedy man. Iwu onye anya ukwu. Ọ bụ ihe m na-eri. Mazi, ọ dị ihe na-adị mma. Yes, if you like, oh, invite us. I don't know whether you invite me or you make it public or you're making it private. Tomorrow, I'm coming there. This your private thing is not for insiders like us. You are just inviting, you are just telling us now. Nsogbu. Ah, we'll be there to eat on your back pocket. Nsogbu, onweghị imi mere anya. Biko, ị mara achụ ọcha mkpọmkpọ na mkpọmkpọ, ahụ ya nyọnyọ na nyọnyọ. Let me go and before he leaves the house. Before he leaves the house. Ngwanụ ka ọ dị, gbado, don't stress yourself o. Gbado anya. Nah, Baka, love sweet o. No, in as much as Orobo, it will be Even if it is not Orobo, even if it is Kpengele, it is still sweet. Maazị, ka m gbajegodi, iwe ka dị m n'obi. Ka m jewe, gbado anya, iwe ka dị m n'obi. Tenterima, ọmalịcha nwa, slay queen ma, Melo Mangala. I never see any woman wey be like you. Your beauty no get a part two. Boys, you know what? Eh? Nothing should go wrong today. Amen. Amen. Now, have you tested your music box? Is it working properly? Yes, Papa. Is it working properly? E dey work well well. Papa, na us dey here. Papa, see, no be us dey take last for this village o. Yes. See, Papa, na us dey take first. Na you. Na us be number one man. Commissioner. Okay. You know what we are going to do? Hmm? You will go inside. Eh? When our guest arrives, I will blow my whistle, give you signal. Eh? Then you come out and start the music and also start your dance. Eh? How about that? E fine, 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 fine. Both fine, fine. But Pale, une, Pale, I don get one idea. See, Pale, make our two like this run enter inside room. When she don come, you go play your whistle that is called sign. We go come jump from my side, come outside, come play our song. Surprise. I see that one. Okay, okay. You want to give her a surprise, eh? Yeah, exactly. Okay, okay. That's all right. That's all right. That's good. You see, you are very intelligent. In fact, both of you are smart. Wale sef be smart o. Yes, yes, you are smart. You know what? You can now go inside while I sit out here and wait for her. Once she comes, the rest is history. Yes, yes. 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 So go inside while I wait outside here, okay? That's my problem. Yes. Hey, today is today. Terry, today is your day. Me now. Wetin? Wetin? Girl, let me go to market now. Why you wan beat me with the broom? Because your mumu too much. Eh? Your mumu don dey too much. Like mama like pikin. No be you dash me the mumu. Wetin you mean? No be your blood I carry. Eh? How big girl like you go carry market comot for house, go dey use am dey play oringo with one useless efulefu good for nothing riffraff wey I no know how you take meet am sef. Hey, Mama, why you dey get two tongues now? Eh? Why you wan talk say you no sabi Alaska? Alaska na name of river. Anụmanụ ka ọ bụ ehi, which one? Eh? Hey! Mama, all liars dey go hellfire o. All liars dey go hellfire o, Mama. And all mumu people dey go purgatory o. All mumu people dey go purgatory. You think say you get sharp mouth pass me? You no know say I get the sharpest mouth. 1-1, goalless draw, no return match. I give am to you, back to sender. Mommy, why you dey do like this now? Na you use this your mouth give me mother support. Eh? For this Alaska matter when Papa dey do kweke head. Now same you dey use this your mouth now call gbese. No problem. See, if you no make I go sell that market, no problem. Just give me money, settle me. I go start my own business. Start your own business. Eh? Start your own business. Yes, yes. Which kind business wey you wan start? Pure water and minerals. Hey, you dey serious? You are not serious. You no dey serious at all o. So you wan go start pure water and minerals business so that if you comot for house, that useless boy go go buy bread, sit down, take your minerals, chop am, digest am. You see how your mumu reach? You see how you take mumu? You mumu o. Ma, na wetin you dey talk? Yes. Na wetin you open this your mouth dey talk? Ma, you dey wish me bad luck, abi? Wawa. Mama, leave me. Na Alaska I wan marry. If him gree, na I wan marry. God forbid. God forbid wetin? God forbid say that boy go gree marry you. God forbid. Mama, na me dey tell this thing, Mama. Na me dey wish bad luck o. Na me o. So you no know say to consider that efulefu to be your husband, my son-in-law, na bad luck wey you wish me. So therefore, I return am to you. Yes. You no want Alaska to be my husband then? Eh, Mama? Eh, kwa? Alaska no go be your husband. I no gree. If na age mate of your age grading of your papa, make you bring am. I go accept am as my son-in-law or father-in-law. No be that boy o. Yes. Mama, as you dey so now, you no know say Alaska dey travel go America. Hi! Isigbuo onwe gị. Asị. Oh, you no know say na im make I dey follow am bumper to bumper say he must marry me. Say he dey go America, na im make I dey follow am. You no know. Eh, Mama? Wait o. You sure for this kind thing wey you dey talk? You sure? I go dey joke for that kind thing. Joke. Your papa go hear this one o. I go tell am your papa. You sure? Oya, come now. Waka enter house, you dey there dey mumu dey look me. Go now. Tenterima, ọmalịcha nwa, slay queen ma, Melo Mangala. I never see any woman wey be like you. Your beauty no get a part two. Maazị Ụkpaka, good afternoon. Teri stick, Teri. Yeah, Terry? Yeah. What kind of greeting is that? No, you go tell me. Eh, I for fry am for you first with egg. You no like am? Let me understand something. Na waka pass greeting. Oh, this is how you greet people now. Oh yes. Oh yes. See, I get one important movement wey be say I dey force forward dey go. So I no go allow you like this now to delay me. Yeah? Let me understand though. So because you are fast-forwarding yourself to an important meeting, Yes. That is why you will not greet people properly this time around. I go, yes now. I go fry stew for you first now. You get luck. Everybody wey I see for road wey dey come, I no greet one person. So for me to even greet you sef, I try. If to say I fit collect the greeting back, I go collect am. Bia o, Teresa. Oh, because you are going to Eleke's house. That is why now you carry yourself. Oh yes. Eh? You carry yourself as if you are going to governor's house. Let me tell you, eh? Don't begin to puff up as if you are getting married to a 19-year-old boy. Eleke is a second-hand material if you don't know. So don't begin to carry yourself. Carry yourself as if you are just getting married to a 19-year-old boy. Do you understand me? Okay, thank God. At least you give LA baby class second hand. You see, clearance sales, you no come out. Clearance sales better pass you. Last grade, clean pass you. Jealousy, jeloma, oh big way. As e dey sweet me, e dey pain you. As e dey pain you, omo, e dey sweet me. As e dey sweet me, e dey pain you o. E dey pain you. Eh? I don't have your time. Me, hot theory, I'm blushing. Hey. Oh boy, my mama, see me, I dey pray. Make that woman no break papa heart o. Eh? Oh boy, papa don wait for that woman since how many hours? Papa don sleep for chair. Yes o. We still say I should know that woman. We for go her house, go tell her say our papa dey wait. Abi? Oh. And I dey imagine say that woman no come again. Holy Ghost fire, God forbid. No go ever happen. Oya, oya, oya now. Make we dey go house before papa come look for us. Or the woman come come. Oya now. Abi? Oya, make we dey go. Make we go. Also. Also. So you're here. Hey, you're here. Hey, wait, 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 wait. Hey. Why are you hiding behind me as if you saw a masquerade? Papa, na the woman wey you wan marry? Yes, that's her. Anything? Oh! Start dancing, start dancing for her, start dancing for our guest. Papa, we no fit dance again. We no fit dance again. Our leg dey pain us. Ha! Hey! Okay, look, if you can't dance, take your music box and get out of this place before you spoil the day for me. Papa, ASAP. Come back here, Ajuwaya. But you said your legs were paining you. Yes, yes, Papa. Papa, forget. Papa. Just forget these children. Forget them. Why you dey treat me without disrespect? Tentere, it's not without disrespect. It's without respect. Leave am. Without disrespect. So far as respect dey inside, I dey okay. Okay. I no like this kind thing o. Nsogbu adịrọ. From where do we start? Sing welcome song for me. Ah, that's no problem now. You know I sang with Israel Nwoba at Amajeke and Umorunjo in those days. So that's not a problem for me. Let me tune my voice. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, do, ti, la, so, fa, mi, re, do, la, so, re, do. Then, don't, do, ti, do. Tender, I love you so. Hayaya, hayaya, I love you so. Eh, eh, I love you so. Tentere, tentere, I love you so. Woo! Hayaya, hayaya, I love you so. Woo! I love you so. Pararam. Hayaya, hayaya, I love you so. Scratch it. Tentere, I love you so. Hayaya, hayaya, I love you so. Scratch it, scratch it, scratch From head to toe, remember, eh, eh, I love you so. Oh, you are, love you so. Woo! Tentere, tentere, I love you so. Mbombo, mbombo, I love you so. Pararam. I love you so. Pararam. I love you so. Pararam. Yeah, yeah, I love you so. Pararam. Anywhere they like. Let them waka go. I doesn't care. Na you sabi. Who cares? If you waka finish, you go come meet me for this house. Anofia. Terry m. Hello, baby. Ewo, I love you. Na me love you pass. Hey. Na me love you pass. Well, we have come to the main agenda of this meeting. That's item 7. I've prepared some knackos, some ngotos for you. Yes, I will invite the boys to bring them. Item 7. Yes. Very important. Oh, Tenterima, I'm going to spoil you. Wow. Tomatoes and tattoos. Yes. Good, good, good. Yes. Yes. Tenteri. That's for you. And this is the food. Leave it here and you can go in. Go inside. Eh? No, leave the tray for me. Leave it here. Good. Good. Oh, Tenteri. How do you know say I like palm wine? Why wouldn't I know? Why do I love you? Oh, I love you so. Oh. Yeah, yeah. I love you so. Yeah, yeah, I love you so. I love you so. I love you so. I love you too. Tenteri, I love you. I love you so. I love you too. If you like, make you dey run anywhere wey you like, run go. I go follow you dey go. Hi. Ah, which kind wahala be this from this girl like this? Eh? Which kind problem be this? I never dey ready to marriage for now. Eh? No be who don dey ready for marriage go come see person mama and papa. Eh? Which kind problem be this? God, abeg, help me explain to this girl say na small small dem dey take chop soup wey dey hot. Eh? I like Mary, but I never dey ready for marriage. Eh? You never dey ready for marriage, Mary. But you dey ready for sleeping, abi? Mary, why you dey do me like this na? I never dey ready for marriage for now. Eh? When you dey shout, "E sweet me, e sweet me, e sweet me," na for like this you wan make e end, okoya? No be me and you dey shout the sweet me song together. No be me and you dey. Why you wan make I come pay now? Eh? You use your mouth. This your mouth promise me marriage before you go America, okoya. Now you no wan make I follow you go America. You wan leave me go marry another girl, make another girl follow you go America. E no go work. You must marry me. The America no be for now now, eh? Make you dey calm down. Every time your body dey hot hot. Calm down now, eh? Leave my drawers, you go tear am. You must follow me go my house. We dey go introduction. Mary, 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 dey calming down. Make we dey go. Hey! Mary, you go tear this drawers. This drawers. Follow me. E dey cost. Make we dey go. Oh. Make we dey. Mary, this thing wey you dey do. Make we dey go. Mary. I love you so. I love you so. I love you too. I love you so. Pararam. I love you so. Pararam. Oh, I love you so. I love you so. I love you so. I love you so. I love you too. Yeah, yeah, I love you so. I love you so. Oh, I love you so. Imakwa, Imakwa, I love you so. I love you so. I love you too. I love you so. I love you too. I love you so. Pararam. Ayaya, ayaya, I love you so. Pararam. I love you so. Pararam. Mary, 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 na how many times I don call you so? Na three times you call me. You go regret this thing wey you dey do me so. I fitn't. You fitn't, Okwaya? I fitn't. You fitn't, Okwaya? I fitn't. Mary, Mary, leave my drawers, you go tear am. I no go leave you. Cunny man die, na cunny man bury am. We dey go see my mama papa. Na by force? Here. You be my American visa na. Mary, leave me first. I no dey leave you. Me. I love you too. I love you too. Sweet o. Move do love, move do love. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. What is it? Hey, wait, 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 wait. Yeah, yeah, wait, which side? Hey! Hey, Teddy. What's the problem? Chibo! Hey! Chibo! Make we dey go. Mary. Alaska. Alaska. Oh. Alaska. Mary. I no wan drag you. Make we dey go. Follow me o. You dey drag me. You dey say you don't want drag me. I no wan drag you. We don dey reach. Follow me. Mary, go tear my clothes. Alaska, follow me. Jejeje. Mama, eh! Mama, don capture am. Mary, go tear my. Alaska, make we dey go. Mary, go tear my clothes o. I know why I dey leave you. Na marry na we dey. Mary, I know why I dey leave you. Eh. Alaska, no dey drag with me. No dey drag with me. Mary, comot your hand for my cloth, you go tear am. I get power pass you o. Follow me, make we dey go. Mary. Mama, eh! Mary, go tear my cloth o. Mama. Mary, go tear my cloth o. Mama don capture am. Mama o. Mary, Mama, I don catch am. Come. Baby. Wait, wait. What's the meaning of this? I don catch am. Which come? I catch it. Mazi Aloy, ask am o. This is mannapping. Eh? I don't like it at all o. It's highly acceptable. Eh? Look, keep quiet, my friend. Why can you be so double-tongued? It is highly acceptable. I don't like it at all o. Eh? Can't you mean what you say and say what you mean? Mama, I catch it. Capture gịnị kwanụ? Elenyo, what is it? Mary. This is quite preposterous and highly embarrassing. I swear, very disgracing. Mary. Oh, happy. Will you release him? Baby, baby, you go run. I said release him immediately. Baby, this one na my American visa. I said release him immediately. Young man. Sir. I am sorry. I apologize for the sordid behavior of my daughter. Papa, why now? Why they do like this now? What crime has he committed that gave you the audacity and effrontery to militate against his freedom? Oh, ask am o. I no sabi wetin I do Mary for her to dey treat me like criminal. Eh? Liar. You sabi lie o. Wetin I do you? You sabi lie. Hey, hey. What has he done to you? Papi promise and fail. What exactly did he promise you and fail? Marry. Yeah. Hey. Chineke, chelu, chelu. Is this not my American visa? Na the slippers be that. Na the color, na the height. American bobo ma arụ ọmụ guy. Ọkwa na American visa m. Mbịa nọ. Chineke m. Ọ na m ebe ọhọ bụ Chineke m. Mumu girl, come catch Alaska make I see now. Na me be Alaska.